Визинын дасьтӧны выль водопровод. Тайӧс торъя ёна виччысисны 260 семья. Вакӧд мытшӧдъяс артмисны 2016-ӧд воын. Сэк Роспотребнадзор пасйис: юкмӧсъясын ваыс этша, та бӧрын сійӧ вошис дзикӧдз. Кыдз пондасны венны тайӧ мытшӧдсӧ, тӧдӧ менам уджъёрт. Тайӧ визинсаяслы бур юӧр. Юкмӧсъясын ва бырны кутіс кык во сайын, мукӧдлаас косьмӧ дзикӧдз. Как-то выходят из положения, либо возят воду, либо колодцы, как в колодцах вода плохая. Коді кыдзи аддзӧ петан туй, вайӧны ва, юкмӧсъясас ваыс лёк. Оз и босьтны, косьмӧмысь полӧны, и ӧні бырӧ, и гожӧмын. Сэні уна челядя семьяяс олӧны, пенсионеръяс. И йӧз оз вермыны овны ватӧг 21-ӧд нэмын. Торйӧн нин лёк серпасыс вӧр да Набережнӧй уличса олысьяслӧн. Кольӧм во найӧ асьныс нин вӧлі дасьӧсь стрӧитны водопровод. Лыддисны ылна, юкмӧс лыд, трубаяс. Но уджтасыс йӧзкостса бюджетӧ эз пыр. Эти улицы в этом году тоже должны попасть в инвестпрограмму. Тайӧ уличаяс таво тшӧтш кӧсъям пыртны инвестпрограммаӧ и заводитам стрӧитны водопровод. Ставнас 260 овмӧслы. Та мыйта семьялы воас ва, сӧстӧм ва. Бетонысь конструкцияяс колана инын нин, кодйӧны канаваяс, сувтӧдӧны юкмӧсъяс. Районса веськӧдлысьяс серти, уджъяс коліс заводитны кольӧм во на, но лоины мытшӧдъяс подрядчиккӧд. У нас целый микрорайон. Миян дзонь микрорайон, тайӧ Победа, Луч, Садовӧй уличаяс. Ваыс скважинаясын, мытшӧдыс важӧн нин эм, эг нин ӧтчыдысь гижлӧй тарифъяс комитетӧ. Сёрнитчылім инвестпрограмма серти шоныд сетан компаниякӧд. 2020-ӧд восянь Сыктыв районса коммунальнӧй юкӧнын зільысьяс чорыда босьтчисны ва серти мытшӧд венӧмӧ. Стрӧитӧма ва сӧстӧммӧдан станция, эмӧсь содтӧд и артезианскӧй скважинаяс. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.